Tere kõigile! Ma nüüd ei tea, kas ma viin jälle tasakaalust välja selle, mis just tasakaalu sai. Mul on plaan küll natukene intrigeerida. Ja oma ettekandes ma nagu rohkem filosofeeriksin ja jätaksin teile võimaluse, kui te tahate siis küsida, et kuidas siis täpselt seal Viljandis need asjad on, et te saate seda minu käest küsida, kui te seda soovite või tulla seda vaatama. Aga et oma ettekande nii-öelda juhtmõtteks ma tõepoolest panin valikute tegemise ja tahaks keskenduda selle aja jooksul, mis ma räägin siis sellele, millest lähtuvalt neid valikuid on olnud võimalik teha ja mis mõtted ja millised ideed on olnud selle kõige ümber. Ja siis vaatame, ma tooksin näiteid nii enda isiklikust elust kui ka koolielust, et siis mõningaid küsimusi küsin ka teie endi käest ettekande jooksul. Ma olen jäänud ilma sellest kogemusest õppijana üldhariduses, kus tehnoloogia rakendamine õppetöös oleks kaasa toonud mingisuguseid muudatusi õppekeskkonna korralduses või et see oleks väga selgelt hakanud juba mõjutama õpetamise ja õppimise meetodeid. Et siis, kui mina õppisin üldhariduskoolis, siis need olid 80. Aastate lõpp aastat, kus oli tõepoolest juba võimalus vormistada esimesi selliseid programmeerimisülesandeid kõige esimeste arvutite peal, mis koolis olid, aga see ei olnud veel kaugeltki see, milleks see täna nagu muutunud on. Ma arvan, et on muutunud, võite te siis sellest järeldada. Ma sain selle kõigest osa siis, kui ma sain õpetajaks. Kui ma alustasin tööd õpetajana ja kui ma kirjutasin oma ülikooli lõputööd koos oma enda õpilastega kooli arvutiklassis, ma läksin nimelt õpetama enne, kui ma olin ülikooli lõpetanud. Siis hakkas see tulema ja see muutus alguses oli selline hästi nurgeline, see tähendab ühelt poolt väga järsk ja teiselt poolt täiesti nagu mõttelage. Mitte keegi ei mõelnud 90. Aastate esimesel poolel sellele, millisel moel mõjutab tehnoloogia rakendamine õppetöös meetoodilisi valikuid või õppimist. Oli, kui te mäletate, ka selline aeg 90. Aastate algul, kus pimesi arvati seda, et tehnoloogia rakendamine iseenesest toob kaasa midagi väga head. Ja alles siis järgmise sammuna tegelikult ja suuresti tänu sellele, et Eestis siis käivitati vastavad programmid ja hakati tegelema selle teemaga ka kõrghariduse tasandil, hakati rääkima meetoditest ja tõdeti õige pea, et tegelikult õppimise strateegia või õpistrateegia ju tegelikult ei muutu. Ja siis, kui ma õpetajana töötades koolis selle tehnoloogia tulekuga selles mõttes nagu toime proovisin tulla, et teda rakendada mõistlikul viisil ja sellest saada tõepoolest siis tulemust ja saada lahti sellest arusaamast, et tehnoloogia ise enesest on midagi juba väga vinged. Kooli kontekstis see kindlasti nii ei ole. Me peame alati mõtlema kahel asjale paraleelselt tehnoloogia ja selle rakendamise mõistlikus. Jah, ma pean tunnistama, et ma olin parasjagu fänn ka. Ma oma teise kõrghariduse omandasin tänu Tiigriüppe sihtasutuse poolt käima lükatud ühele praktilisele magistriüppe programmile Tallinna ülikoolis. Oma esimeselt erialalt olen ajaloolane ja sain need kaks huvi nagu kokku miksida. Ehk siis ma olen olnud õpetaja, kes on nautinud tegelikult neid võimalusi, mida tehnoloogia tulek pakkus. Ja täna koolijuhina, kuna mul tõepoolest oli antud see võimalus minu elus midagi üles ehitada, siis ma mõtlesin
selle jooksul, kui Viljandi gümnaasiumi nii-öelda disainimine nagu toimus, siis mõtlesin väga pingsalt sellele, et mis asi on see nii-öelda mudel, mida võiks siis kooli nii-öelda luua tehnoloogia rakendamiseks viisil, mis ühelt poolt oleks kindlasti siis selline ajaga kaasas käiv, mis teiselt poolt oleks piisavalt püsiv ja stabiilne. Ma pärast saan sellest natuke pikemalt rääkida ka, et mis ei oleks nagu see, et iga poole aasta tagant käib kõik pea peale ja uber palli. Ja siis loomulikult, et kuidas õppetöö selle kõige nii-öelda selle keskkonna kontekstis toimub, kuidas see sama õppija inimesena suhted koolis, kuidas see kõik ehitada üles sellisel viisil, et tehnoloogia seda toetab, aga ei söö ära. See ärasöömine on, selles mõttes ma eelmise ettekandjaga täiesti nõustun, et see aja ja suhete ärasöömine on päris suur oht. See ongi see mitte mõistlik tegevus, mis seda kaasa toob. Ma jagasin, nüüd ma otsuste langetajad või valikute tegi, et ma jagasin koolis kolme väga lihtsasse sellisesse kategooriasse, sest ma ei hakanud siin esitama keerulisi organisatsioonistruktuuri, see ei ole nagu täna selle ettekande põhieesmärk. Ma tegin väga lihtsa jaotuse. Esimesed kolm põhitegelast, kes kooliga seoses kõigile meenuvad, nad ei ole loomulikult seal ihu üksi, nende ümber on meeskond, selles mõttes, et kui te näete seal neid isikuid, siis ma ei räägi ühest õpilasest, ühest õpetajast ja ühest direktorist, vaid ma räägin pigem siis nendest sihtgruppidest koolis ja kõigest, mis selle ümber siis inimeste näol olemas on. Ma mõtlen võib-olla eeskätt just direktorit, et üksinda kindlasti mitte. Mis mõttes valikute langetajad? Selles mõttes, et nad on enda jaoks tegelikult midagi teadvustanud või kas siis teadlikult või siis ka tegelikult, kui teadvustamine, siis loomulikult teadlikult, aga või teine asi on see, et see valik on tehtud ka teadvustamata. Ja siis sellel hetkel tuleks küsida, et kas me peaksime sellele reageerima niimoodi, et stopp, et see on vale tee, või siis andma nagu sellele hagu juurde, et väga hea, et siit me saame midagi üles ehitada. Kui me räägime õpilasest, siis kindlasti on täna koolis ülioluline arvestada sellega, et see, mis õppima motiveerib, see on ühelt poolt nagu ajas muutumatu, see tähendab, et see, et sul peab olema huvi, see ei ole kuskile ju kadunud ja need motiveerimise tegurid on olnud ajast aega samad. Aga see, millised tegevuse disainimise viisid, ma kasutan sellist väljendit, tehnoloogia teemale keskendudes tulevad sellised terminid esimesena meelde. Et kuidas nagu tegevusi korraldada, kuidas õppematerjale kavandada sellisel viisile, et õppija tunneks, et tema huvi toetatakse. Et selles kontekstis me näeme täna seda, et õppija motivatsiooniga käib kaasas see, et kunagi oli väljend liigub, loob ja lehvitab. Et tihti peale seda me oleme tunnetanud koolis, et selline multimeedia põhisus on saanud üheks motivatsiooni mõjutajaks. Ehk siis, võib-olla natukene klišeena, aga et olgem huvitavad, jah? Et mis asi on see huvitav, et näidake meile midagi. Jah? Ma olen ajalooõpetajana loomulikult selles mõttes täiesti siiralt tundnud hea meelt selle üle, et kui käsitleda õppijatega lähiajalugu, siis ongi võimalus tegelikult näidata salvestatud dokumentaalkaadreid sellest, mida on võimalik lugeda ka raamatust. Et see on selliste kildude sisse toomine, et see aitab hoida seda õppimotivatsiooni. Aga teiselt poolt on see loomulikult täna koolis murekoht. Ehk siis, kas me peaksime andma järgi sellele, et kui me ei näita, siis järelikult
me ei saagi huvi tekitada, ma arvan, et see on väga kriitiline. Ma arvan, et eraldi tuleb koolis sellega tegeleda, et kuidas nagu kuidas motiveerida lugema raamatut olukorras, kus meil on võimalik blogi lugeda, lühikokkuvõtteid lugeda. Me oleme oma koolis sellega näiteks emakeele õpetajatega päris palju tegelenud, et kuidas lugemisharjumust noortele nii-öelda omaseks muuta. Me oleme, ma julgen arvata, kui me jälgime oma koolis, kui palju noored raamatud loevad ja küsisin enne siia tulekut raamatukogu hoide käest, et noh, selle aasta algusest, kalendriaasta algusest, et kui palju noored on laenutanud lugemiseks kirjandust, siis meie 470 õpilase kohta on tehtud üle 4000 laenutuse, mis on super tulemus. Ja ma näen koolikeskkonnas, et loetakse raamatuid. Aga selleks on tulnud teha ka sellised kombineeritud valikuid, on antud võimalus blogis kirjutada, mida ma sellest loetud raamatust arvasin, et see on selline kokku sidumine. See on natuke seotud õpetaja valikuga, mis tuleb sealt kohe edasi, kui te vaatate slaidi. Et õppija ja õpetaja tihti peal on oma valikutes seotud, et kuna õpetaja kõige tähtsam ülesanne on kutsuda esile õppimist, kõige tähtsam ei ole õpetamine, vaid kõige tähtsam on õppimine koolis, et õpetaja kutsub esile õppimist, siis ta tegelikult arvestab sellega, millised on need õppijad. Ja ta korrigeerib ja juhib seda protsessi, siis kui ta näeb, et midagi on viltu, siis ta proovib seda sirgemaks lükata ja kui ta näeb, et nüüd on nagu hea, siis tuua sinna juurde neid erinevaid näiteid, kasutada seda tehnoloogiat viisil, mis ei lööks seda protsessi nagu upakile või ei suruks näiteks õppimise teemat või õppimise viise tahaplaanile, et tehnoloogiast ei saaks asi iseeneses, vaid seda kasutataks mõistlikult. Ja õpetajate puhul ma võib-olla tooks selle asja ka eraldi välja, et õpetajate puhul on kindlasti ka see enda loodav õppematerjal koht, kus ta teeb selle valiku rakendada neid erinevaid võimalusi, mida tehnoloogia pakub. Direktori koha pealt kõige tähtsam ülesanne on olla oma õpetajate teenistuses selle nimel, et nad suudaksid seda õppimist esile kutsuda. See oleks võib-olla kõige parem viis, nagu öelda, mis see roll oleks. Kindlasti peab meeles pidama seda, et ja mina näiteks olen seda teadlikult pidanud meeles pidama, kuna ma tõepoolest olen tehnoloogia rakendamist isiklikult enda jaoks pidanud alati väga põnevaks ja juba õpetajana töötades ma tajusin seda, et võib-olla ka teinekord mõned sammud suuremast osast kolleegidest ees, siis direktorina sa ei saa mitte hetkeks kui unustada, et sa pead toetama selles protsessis neid inimesi, kes sul töötavad koolis. Ehk siis, kui sa lood mingisuguse tehnoloogilise mudeli, mis õppetööd peaks toetama koolis, siis see, et sa tagad stabiilsuse ja see, et sa tagad toetava ja õpetava teenuse sinna juurde. See on ülioluline, see tähendab, et koolis peab olema õpetajal tugi. Ma täna tulin siia, konverentsi korraldajate tehniline meeskond. Milline fantastiline meeskond. Kui sa saad sellise nii-öelda teenindamise osaliseks, siis tahaks mutku veel ja veel sellisel moel tulla ja rääkida. See tähendab seda, et võt sellest hakkab pihta. Õpetaja peab tundma täpselt samamoodi ennast super hästi, kui ta tahab midagi tehnoloogia valdkonnast oma enda õpetamises ära kasutada, siis peab olema see läbi mõeldud, et kus see suutlikkuse tase täna on, seda peab olema võimalik hinnata. Ja lähtuvalt sellest nagu üles ehitama selles organisatsioonis siis tööülesanded, kus oleks tagatud õpetajale selline tugi. Et see tegelikult selle olemasolu väärtustavad õpetajad väga kõrgelt. Ja ma olen Viljandis seda tagasisidena juba saanud, et me tõepoolest oma õpetajate jaoks lõime sellise koolimaja, kus neil on kõik olemas. Ja tõepoolest see kõik töötab ja midagi ei pea tassima kuskile, vaid kõik on paigal ja kõike saab rakendada, kõike saab kasutada. Aga keegi ei ole nagu mitte kunagi pidanud oluliseks seda, et nii, et nüüd me nagu count või loeme kokku, eks ju, mitu korda ja kas igas tunnis, mitmes tunnis sa seda ei tee, see ei ole üldse tähtis. Vaid tähtis on see, et meil on olemas koolis inimene, kes alati on õpetajal võimeline käest kingi hoidma, ütlema, et tead sa, see on tegelikult täitsa hea, kui sa nagu teeksid nii ja nii, siis sa muudaksid oma tegevuses need ja need asjad siis paremaks või et ära niimoodi tee, et sellel ei ole nagu võib-olla väga suurt efekti.
ja õpetaja hindab sellist tuge väga. Loomulikult direktori ülesannete hulka kuulub ka siis selline otsuse langetamise faas, kus tulebki nagu mõelda, et eelarvepoliitikas, et mis on prioriteedid. Selles mõttes on Viljandi võib-olla kehva näide, et Viljandisse ehitati tõepoolest sellel suvel valmis koolimaja, kus on kõik olemas, et aga ma mõtlen noh, koole, kes nagu tasapisi, nagu rajavad seda keskkonda. Aga et need valikud on direktoril vaja langetada. Nüüd ma hakkan natukene nagu intrigeerima selles mõttes, et kui on selle konverentsi teema on pöördepunkt ja kui nagu nüüd siis selle mõttega mängida, et on pöördepunkt ja mitte seada seda kahtlus alla, vaid minna nagu selle mõttemänguga kaasa, siis mis asjad need on? Et kas me siis saame nagu need pöördumatud või need protsessid kuidagi ka koolis nagu ära kaardistada, mis on tõepoolest nagu pöördumatult muutunud? See tähendab, et on toimunud suur muutus. Ja ma proovisin võtta need samad sihtgrupid ja samamoodi kirjutada juurde mõned näited sellest, mis on muutunud. Eriti kui ma mõtlen ka tagasi sellel ajal, kui mina õppisin. Selles mõttes on koolist väga hea rääkida, et me kõik oleme käinud koolis. On kaks teemat, mille kohta kõigil on seisukohad. Üks on kool, mis teine on oskate pakkuda. Meditsiin, tervishoid, alati, jah. See on alati, kõigil on kogemused. Et õpilase seisukohalt on loomulikult teabekeskkonna mitmekesistumine. See tähendab seda, et noh, selline klassikaline meediaõpetus enam ei toimi, vaid on tegelikult, on, siin ümbritseb nagu igal sammul kõik erinevas formaadis teave, millega nagu hakkama saamine on oskus, mida tuleb õppida. See või, ise enesest, kui ta kujuneb, noh, umbes niimoodi, eks ju tõepoolest, et antakse sulle, vanaisa kingib laptopi, ja, nii nagu oli, et, ja siis arvatakse, et nüüd ta rohkem meid ei sega ja nüüd on rahu majas. Et kui ta sellisel moel õpib teabekeskkonnas orienteeruma, siis tulevadki sellised täiesti vildakad juhtumid, täiesti vildakas arusaamine sellest, et mida tähendab inimestega suhtlemine või kus kohast ma saaksin seda infot, mida ma vajan, või kuidas ma tulen toime selle infoväljaga. Teabekeskkonnas orienteerumine. Et see on õppijate jaoks kindlasti muutunud. Info kättesaadavus. See on väga tugevalt mõjutanud ka tegelikult seda, mis on toimunud õppekava arenduses. See tähendab tegelikult arusaamist sellest, et meil on olemas teave, mis on pidevalt kliki kaugusel. Sellel, mis on selle klikkimise negatiivsed mõjud sellest, on ka juba Eestis päris palju räägitud. Eks? See on kõik see, mida õppijad tegelikult ka täna üle elavad, et nende keskendumisvõime, nende püsimatus, see nii-öelda selline pidev kokkuvõtlik nii-öelda info, mida nad vajavad, see kõik on tegelikult asi, millega me peame koolis arvestama, et seda mitte süvendada, vaid vastupidi, et õppija mõistaks, et selline klikkimine, püsimatus ja mitte suutmine keskenduda, on talle kahjulik. Me peame pingutama selle nimel, et me saaksime seda koolis õppetegevuse käigus, seda viltust asja sirgemaks lükata. Ja õppija puhul veel multimõtlemine, see on minu enda termin, ma mõtlesin selle ise välja, see on siis pigem ongi see, et kui täna õppijale öelda mingi märksõna, siis noh, ta hakkab kohe kuskil, eks ju, video, lingid, veebilehed, mingid sellised asjad hakkavad tal kohe toimima, ta mõtleb kohe nendes sfäärides, eks ju, et ta ei mõtle enam lineaarselt, vaid tal on kohe erinevad rakendused, mingid kogemused, kõik selline temaatika. Õpetaja jaoks, mis on muutunud, õpetaja jaoks kahtlemata see, mis puudutab, noh siis ütleme, kas sa oled jäänud maha, kas sa tunned, et sa oled see tehnoloogia valdkonnas see, kes nagu pigem hoiaks nagu kuskile nurga taha, ma see noh, väga sellest nagu ei tahaks rääkida, et ma pigem ei tee seda, või siis juba tegelikult on ju koolis see põlvkond, kes on ise tulnud nende noorte hulgast, kellest ma enne rääkisin. Väga noored õpetajad, kelle jaoks on digitaalne kirjaoskus on noh, nii-öelda muu kirjaoskusega koos kujunenud. Ja loomulikult õpetajate jaoks ka tegelikult selline organisatsioonis toimimine, just see sama, kas või see sama e-kool, eks ju. Et
õpetaja jaoks on need , on sellised märgid või , või sellised tegevused , mille kohta võib öelda , et siin on toimunud pöördumatu muutus . ja direktori jaoks loomulikult , see tähendab seda , et ma arvan , et täna ei ole võimalik juhtida kooli viisil või noh , juhtida kooli selliselt , et direktor noh , üldse tehnoloogia vastu huvi ei tunne . see huvi peab olemas olema , et seda arengusuunda vedada . ja direktori puhul on kindlasti tähtis ka see , et ta näeks nagu kaugemale , et ta oskaks hinnata seda , et mismoodi seda keskkonda niimoodi üles ehitada , et see , nagu ma ütlesin , eks ju , poole aasta pärast kõik kokku ei kukuks . ja siis teha see otsus , olla piisavalt julge , et see otsus oleks kasulik . ma lähen nagu veel hullemaks , selles mõttes , et kas me siis räägime pöördepunkt , pöördumatu muutus , et ajaloos on teema industriaalpööre , jah , tööstusrevolutsioon . kui me räägime sellest täna , kui tõepoolest uue ajastu tulekust , mis on mõjutanud tohutult palju inimeste olemist , inimeste elamist , inimeste peremudelitest kuni töö tegemise , kuni kõigeni välja , mida siis arendatakse . Me oleme jõudnud sealt siis selle tänase tehnoloogia arenguni välja . et kas me saame rääkida sellest , et me oleme kuskil mingisuguses sellises olukorras , mille kohta võib kehtida isegi selline termin nagu revolutsioon , ma võtsin jah , oma esimeselt erialalt natukene andsin nagu kiusatusele järgi , ma tõin teile välja siia mõnede teoreetikute , kes on revolutsioonist teemat nagu lahanud , tunnused , millal me võime rääkida sellisest nähtusest nagu revolutsioon . ja ma ei , muide ei ole , ma ei kavatsegi väita siin ettekande jooksul , et jah , mina arvan , et on , ma lihtsalt mängin selle mõttega , nii nagu ma teile ütlesin . kas meil on tegemist mingi jõulise pöördega ? jah , konverentsi teema on pöördepunkt hariduses . ma rääkisin teile sellest , millised on olnud muutused õpilase , õpetaja , direktori jaoks . kas meil on tegemist põhjalike muutustega ? kui me mõtleme selle peale , kuidas õpitakse , kuidas õpetatakse , mida selles protsessis kasutatakse , millised on meie õpikeskkonnad , milline on tuleviku kooli õpikeskkond , mida on ju kirjeldatud haridusstrateegias . kas me oleme nagu suundunud sellele , et me tahame saada paremaks ? me teeme midagi selleks , et saada paremaks . no tänu sellele , et me mõtleme sisuliselt selle peale , kuidas tehnoloogiat rakendada , ma väga loodan , et me suudame mõelda midagi paremaks . noh , siis väga tuntud , ühed enam ei saa ja teised enam ei taha , nii nagu on olnud enne . jah , noh , kes need ei taha ? kes need on , kes selles tehnoloogia rakendamise kontekstis on siis need , kes ei taha enam , nii nagu enne oli ? koolis , mis te arvate ? no kui me ütleme , et õpilased ei taha , siis kes enam ei saa , nii nagu enne ? õpetajad ei saa , noh , tuleb välja , et äkki siis ongi nagu klassikaline revolutsiooniline situatsioon või ? ma ütlen , et ma ei vasta , ma küsin . Sotsiaalne mobilisatsioon , mis suureneb , ka üks selline nähtus , mis revolutsiooniga kaasneb . see tähendab seda , et täna meie lapsed ja lapselapsed , kes jätkavad oma õpinguid tehnoloogia valdkonnas , tegelevad millegi sellisega , millega eelnevad põlvkonnad , nende vanaisad , eelkäijad ei ole tegelenud . vanaisa ei ole olnud tehnoloogiafirmas programmeerija , eks ju , lapselaps on , see on sotsiaalne mobilisatsioon . Uued ideed , mis rakendatakse praktikasse , kindlasti tunnus , kuhu kohta me leiame näiteid . ja lõpetuseks võib-olla selline kõige keerulisem valdkond , mida on väga keeruline juhtida , aga mida on võimalik juhtida , on siis väärtuste kujunemine , väärtuste muutumine , kui midagi on pöördelist , jah . nii et sellised on need tunnused , mis on omased revolutsioonile . kas me siis oleme kuskil sellises faasis praegu , jah ? võib mõelda . ma tegin kaks eksperimenti , enne kui ma tulin täna siia konverentsile ettekannet pidama . ma tegin eksperimendi õpetajatega ja tegin eksperimendi oma kooli nende töötajatega , kes ei ole otseselt õpetajad , kes on siis kõik selline noh , termin administrat- ,
administratsioonitöötajad, aga ühesõnaga siis kõik need töötajad koolis, kes tagavad selle taustasüsteemi, et õpetamine saaks ilusti toimuda, õpetajate ja õpilaste töö. Ja ma tegin sellise eksperimendi, et ma ütlesin neile kool ja tehnoloogia, sellise väljendi, kool ja tehnoloogia. Ja ma palusin neil öelda kolm esimest märksõna, mis neil tulevad pähe. Ja see pidi olema kiirelt, see tähendab, et ma ei lasnud neil midagi mõelda ja analüüsida, vaid kolm asja, mis sul esimesena kohe. Kui ma ütlen kool ja tehnoloogia, mida sina ütled? Õpetajate tulemus on siin. Natuke paistab siit välja see Viljandi gümnaasiumi case, selles mõttes, et kuna nad tõepoolest, ma ütlesin teile, nad tulid majja, kus oli kõik olemas, siis need asjad, mis neil seal olemas on, need paistavad sellest märksõnade pilvest välja ja ma ei hakanud seda võltsima, et ma oleks nad ära kustutanud. Las nad olla. Aga selles mõttes, et siin on mõned sellised märksõnad, mis on väga tore, et õpetajatelt tulevad, et see, mis puudutab huvitav ja see, mis puudutab ka seda, et seda nutitelefon ei ole mitte alati nuhtlus, vaid et seda on võimalik ka õppimise huvides kuidagi ära rakendada. Seda me oleme muidu oma koolis katsetanud ja toimib päris hästi. Ja on olemas, õnneks ma pean tunnistama, on olemas ka õpetaja, kes ütleb, et see on teise järguline tema jaoks. See ei ole üldse halb. Niimoodi peab ka mõtlema vahest, täiesti õige. Ja siis teine seltskond, ehk siis need, kes loovad selle taustasüsteemi, need, kes toetavad õpetajat, jah? Need ei ole nii palju ka õpetajad, sellepärast on ka märksõnade pilv väiksem. Ja siin domineerib hoopis teine. Siin on kaks sellist märksõna, mida õpetajad ei pakkunud. Õpetajad ei öelnud õpetaja ja õpilane, aga tugisüsteemist tuleb välja õpetaja ja õpilane, ehk inimene, ehk rakendaja, eks ju, tehnoloogia valdkonnas. Ja see, et on nagu kontseptsioon, uuenduslik, innovatsioon, need märksõnad. See on nagu tegelikult see, mida kogu selle õpikeskkonna disainimisel kooli juhi roll on nagu edasi anda, seda ideed, et mul oli väga hea meel näha, et need märksõnad siin olemas olid. Koolitused ka, panete tähele. Aitäh!